kimte khiam The Zoland Post panin ah hong mawk hing, kei pen Zo Pau Pi hi. Tuni i kikup ding thu pen SAM te bawl ding kikhemnapi election khaktan zawh nading nasepnate ah numeite le khangnote makaihna panpihna bangzah in ah thupi hiam cih thu hi ding hi. Tulaitak Kawlngam politics paizia luanziate i etteh hih thu pen hong thupi mahmah ding hi. Kawlngam bup ading ahi zong, Zomite ading ahi zong, mailam kalsuanziate ah haksatna, buaina tampi, kihencipna, ki-ukcipna cihte kithuakto kha thei ding ahih manin ah hih thu pen tel loh phamawh, theih loh phamawh thu khat ahi hi. Tua banah hih ukna buluh khit zawh, zawhthawh thu tawh nenniamna, kihen kimatna a tuamtuam, simmawh bawlsiatna a tuamtuamte kawmkalah mipite kihaksa in kibuai mahmah hi. Hih ukna buluh ngalkapte in ah amau i tatsiatnate a selcip zawh nadingin ah hih kikhemnapi election pen hong bawl sawm uh ahi hi. Tua hi in ah hih election pen democracy paisia taktak ahi mah hiam, me piak huai hiam, me piak huai loh hiam cihte kikumto ding hi hang. Tua hi in ah tuni in ah kei tawh hong kikum dingin ah Zomi sungah i angtanpih mahmah ahi political science tawh PhD hong ngah khat ahi banah ngambup level kipawlna, Chin State level kipawlnate ah mun thupi mahmah a len thuvaihawm khat ahi Dr. Ken Tan hi ding hi. Hi in ah sia, tuni na manlah kawmkal sung panin ah sep ding tampi a om kawmkal sung panin ah hih danin ah The Zoland Post i Voice of Women and Youth program ah hong kihel thei na hih manin ah lungdam mahmah hi cih hong gen masa nuam ing. Hi in ah a masa pen ah kong dot nop in ah hih SAM te i bawl ding a hanciam mahmah uh election maw, some election a kici pen bel nang muhna ah koi dan in mu na hiam maw? Hih democracy ngeina paizia tawh kituak takpi kitelna mah ahi diam? Nang muhna tangzai thei pen in ah mipi tel thei dingin ah hong hawmsawn pen. Lungdam ei, Zoland Post ah hih bang kong kihel thei lungdam in ah. Hih SAM pan a thatang sawm kei uh kitelna cih pen panpih huai maw, panpih huai lo, hoih maw, hoih lo cih tawh kisai in ah i muhna gento le a thu masa ah ahih leh hih kitelna limlim leitung bup ah koikoi ah kitelna pen, tua kitelna hang a hih gam ah phattuamna om ding maw, om lo ding cih pen piciang nih kinei in ah mi khempeuh i theihtheihsa maw, free and fair, a suakta le a dik kitelna ahi ding thupi. Suakta cih ciangin ah numei naupang a kuakua koikoi a omte in ah suakta taka vote khia thei ding, suakta taka kidem thei ding, suakta taka party khuan thei ding ci hi in ah. Tua ahih manin ah i gam ah tu lian laitak suahtakna tua dan a om hiam, zan nai 6 hi leh pusuak thei nawn lo ci kisuakta lo, party zong phuatkhuan om lo. Tua khit ciangin ah a ciangciang ah kidona, kithahna, van lam pan hi ta, lei lam pan hi ta leh kisuksiatna teng lak ah bel kuamah suakta lo. Tua piciang ban zo lo. A khat leuleu ah a dik hiam, a man hiam cih na muh tungtawn ah minam tuamtuamte, minam neute a kipan tuate in ah a ut peuhpeuh in ah vote lui thei ding a kipan a om omna uh pan uh in ah suakta takin ah hih party hoih hi, hoih lo hi, ko man ung man kei ung cih campaign cha bawl thei hiam, a policy te a dik mah hiam ci leng zong dik tuan peuhmah lo. Tua ahih manin ah a dang tuamtuam zong gen nai kei ni, la kisuakta lo, a thukhunte la dik peuhmah lo. Tua kawmkal ah election ahih leh i gam a dingin ah bangmah kilamdanna om lo zong suksia zaw lai thei ding maw, conflict, i kisiatna, i kitotnate suksia zaw lai thei ding ahih manin ah kei bang ahih leh thukimpih lo zong panpih huai ka sak loh thu hi in ah. Thu dang, gam dang tuamtuamte tuahsate zong en vet kei ni in ah, ei gam mahmah zong 2010 ah khatvei vote kikhia, 15 kikhia, 2020 zong kikhia. 2015 le 20 bang bel san thei huai, suahtakna le dikna om hi a kici nangawn deih bang lo election ahih ciangin ah tutung peuhmah election ahih leh i gam a ding a hoih nading bangmah om tuan peuhmah lo ding, zong suksia zaw lai kha thei ding hi cih tua gen masa nuam ing. A nihna ahih leh sep khat peuhpeuh pen i gam a dingin ah thu hoih thu pha ahih leh pen kuakua na makaih zong ah pen thasan huai thu khat maw, tua hi. I gam a dingin ah mipite bit nading, sungtum pusuahna ah nopsak nading, mipite i nek le dawn, silh le ten le vaksuk vaktohna ah a nop nading, i phattuam nading ahi zenzen le bel hanciam huai. Tua tawh kisai in ah Kawlte in ah a na ne si, i natna a tuam, a zatui a tuam hi leh pen lem ngiat lo. Tua pen i theih mahmah huai. Tu lian a tak ah i gam ah a kisam pen election om hangin ah i gam ah phattuamna om ding hiam, om lo ding hiam cih khawng ngaihsun le hang, i gam ah a kisam pen ahih leh self autonomy cih khawng bang khawng kisam. Tua khit teh mipite thuneihna, civilian supremacy cih khawng kisam in ah, tua election election dihdih pen i gam a kisam a phi answer tua lam a pai zaw lo in ah, SAM in ah tua kum 5 sung amau sep teng, mi a thah teng, numei a buanna teng, van pan a bom a khiatna teng, man mah hi, ko thuman hi ung a cihnopna mun a tua a ding a a zat nading uh election hi in ah, mipite ultungsak, mipite ngimna, mipite phattuam nading deihsakna tawh a pat uh hi vet lo ahih manin ah, i gam a ding zong daihna om tuan lo bek tham lo a, sia zaw lai ding, kitotna kah zaw ding, kihuatna kah zaw ding ahih manin ah, ei a ding pen kimanna om peuhmah lo hi ci hong gen nuam ing ei. In ah, a nihna ah, a hang in ah hih kiteelna pen mipi in ah khaktan ding kisam, a bulpi a hang pen bel a chet let tawh maw, bangteng hong lian ahi tam? Tua khat nong gen beh thei lai dia? A tawpna bel democracy cih pen vote i khiat nop kei leh zong kuamah thatang sawl theih ahi lo dinmun a ut hi ve. Tun pen thatang khiatsak actor, actress te bang, celebrity pawlkhat bang thaumuk tawh threat mate kichingchau in ah, poster khawng tawh nui kei in ah cih khawng, thatang tawh sawlna limlim pen democracy gimnam hi lo maw. Bang hang in ah khaktan huai hiam, bang hang panpih huai lo hiam cih leh, a diakdiak in ah, dena kong gen dan a, a na neih si, hih hang a i gam a ding phattuamna om ngiat lo khat a om lo bek hi lo in ah, kitotna le kitelkhialhna le siattheihna pen thuksak zaw ding. Tua pen bang hiam cih leh, nidang a ahih leh hih SAM ci ni, thautawi buluh galkapte le mipi thautawite kikal ah i gam a ding a kido, i gam suahtak nading kikap hi in ah, tun pen tua tegel kikal hong hi nawn lo in ah, buluh galkapte in ah amau a panpih ding mi, amau a panpih ding mi cih nangawn zong pen, Mikangten opportunist cin, Kawlten a khunyi tama cin, tuate hong hel beh ahi ve. Tuate hong hel beh ahih ciang a i conflict pen a tua galkap le galkap kikapna pan a a kisai lo opportunist te in ah i conflict maw, i buaina pen hong kasak semsem, hong golsak zaw in ah, tua pen amau ding zong hoih lo, i minam a ding zong hoih lo. Tua ahih manin ah hih bang pen panpihna hang, hih kihelna hang a paripekha cih conflict pen hong bei lo bek tham lo ding, hong zai zaw ding, hong thuk zaw ding. Tua khit teh a kizom thih tuih kha maw, tua teng tawh hong kigawm beh lai leh i conflict pen, i buaibuaipihna pen hong zai zaw semsem ding ahih manin amau a ding hong hoih lo. Tua ciang i awi het lo maw, kihel kei un mah i cih tangtang na. Tua thu khat leuleu ah hih mipite lam pan ahih leh bel thatang in ah vote khia un, thatang in ah hi un cihte bel a diakdiak in ah SAM i zaza control na ah a om khate bel ahih leh telsiam hang maw. No i safety ding mah na ngaihsun un la, ahi thei pen in na gamta un hi ta mai hi, tua bel telsiam lo hang, tuate bel mawhsak hang. Ahi zongin ah mipite suahtakna, mipi thautawite, khangnote, hih revolution group te i makaihna ahi ciang khat a khauhsa khuate ah bel party khawng hong thawng lunglung lo ding, vote khawng, hih election khawng hong lut lunglung lo ding. Tua khit teh mipite in zong hih dan thuman lo khawng ah panpih khawng kipan kei le hang pen ei omna din hoih zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh naupangno khat vitamin kisam lua a zawm ding ding khat pen ama thuak zawh nai loh ding, zatui khat va sun kha dihdih leh si lel ding ci ni, a tawm a sih kei leh zong a khantawn a pumpi in ah na thuak kha thei maw. Na pen a hun om, a dan om ahih manin ah i gam pen tua hun ding, tua dan ding level hi nai lo hi cih tawh, tua a kihelhuai lohna le mipite mahmah zong kidophuaina, a diakdiakin mipi cih ciang nam nih gen ni in ah SAM te zaza control na omte bel na tatsiam un ci ni, telsiam hang. Ahi hang a control na ahi lo mipi suahtakna makaihna omte bel ahih leh tuate zong hong tatsiam un, a dan om hi, nong tatsiam kei leh i gam a ding thupha hi peuhmah lo kha ding hi cih tua hi kong gen nop. Lungdam ei sia. A banah maw sia, ei mi sungah zong ci mai leng tun i SAM te i bawl election sungah kiteelna palai ding min sayin zong a pia zong om ta maw. Hi in ah sia ngen leng thatang tawh i zawh loh ciang bek hi in ah Kawlgam mibup in ahi zongin ah, ei Zomite mibup in ahi zongin ah, hih pen a man lo ahi lam thei nginge maw. Tua hi napi in ah hih kiteelna ah tha pia a kihelna le me piaknate in ah ei mailam ading, i minam ading in ah bang lauhuaina maw, bang supna a om thei tam nang muhzia pawlkhat hong hawmsawn kik lai ve. Amah gamvai i ngaihsut teh an kuang khat kuang nih ai ngaihsut huai lo. Tua khit teh kum 1 kum 2 ciang bek et huai lo. Tu le tua vai ding, i tat nading, i thukhual ding a om mah banga tu zawh kum 5, kum 10 hong piang lai ding, kum 20, kum 50 te dinga ngaihsun a nai sep kul hi ci gen masa nuam hang. Tua i genna bang a diakdiakin gen nuam i hiam cih leh, i gam pen samsiatna a tuak gam bang a ci hi liangin kei bangin ah, leitung bup ah tualgal a sawt veina penna gam khat hi in ah, tua khit teh galkap buluhna, galkap coup, military coup bang pen thum vei bang piang khin. Tua hi in ah tua teng i et ciangin ah 1962, 1990, 2021, thum vei military coup buluhna piang khin. Tua teng tawh enkak le hang election zong, galkap lamten zong election zong na hih thei zel. A heng cikmah hun ah i gam a ding deihsak hi lo ahih man a, i gam a ding kikhelna piang tuan peuhmah lo. Tua ahih manin ah i gen nop ah ankuang khat a ding, kum khat kum nih a ding ngaihsun ken i cihcihna pen tun hong hih kei mah le zong party Zomi min ahi zongin ah, Chin min ahi zongin party hong om lo mah ding. Tun hong hih kei phial le hang zong pen tu sung teng kum 5 sungah i supna sang a lianzaw supna pen hong piang kik kha thei ding. Mipite ding hoih lo. Tua ahih manin minam khat gam khat pen hih dan zuau thu tawh, zawhthawh thu tawh Kawlte in a seih pen ci-in ah gusingno khawng i tuh loh ding thupi mahmah. Khat peuhpeuh in pen tu zawh kum 20, kum 30 a piang dingte khaici a kituh ahih manin ah, hih dan zuau thu tawh min khat peuh phuah nop man, ankuang khat man ding, tutphah khat ngah nading ciang peuhmah tawh minam a dingin ah gu a tuhtuh i hih loh ding tua thupi sa mahmah ing. Tua gam thupi, gam minthangte zong a tangthu en leng tua dan a hi lo in ah, a thu ngiat a tukhawm, kikumkhawm, kinial, ahi zong a lampi hoih lampi man a muh khit uh ciang mapang khawmte bek a gam uh dai in ah nopna ngah. Ei a pen tua dan hi peuhmah lo ahih manin ah mailam khang nih khang thumte in ah na sak ngeungeu ding gu peuhmah i gam ah tuh thei lo ding hi hang, tuh lo ding hi hang, tuh le hang zong pen i tuhna i gah a ne kha ding pen no i tu le tate mah zong hong piang kha ding hi. Tua ahih manin tu lian laite revolution i kihel keina pen tangthu a piangsa khialhna teng tu tungah a pian nawn loh nading a i sep hi in ah, tua lamah nong pan kei uh le zong SAM i gu tawh gam a suksiatna lamah mangpang peuhmah kei un, Pasian awi zong kai lo zong lampi man lo hi cih tawh kikham nuam hang ei. Lungdam ei sia. Hi in ah tua na genna sungah hih SAC te i, ahih kei leh galkapte i ukcipna sungah a kibawl kitelnate mate, tuate pen en to leng mipi adingin ah beng a na gensa mah banga a kimanna ukna buluh kik kimken e maw? Tua dan hi in ah tuate ah zong nidang an zong ei Zomite ahi zongin ah Kawlgam mipite hong kikhel kha leh hong hoih kha leh ci-in ah mapanna zong kinei. Ahi hangin ah tua election te i result pen bang i et ciangin ah bang pilna lakhuai mahmah hiam cih khat mipite tel thei ding khat nong hawm sawn thei lai dia? Tuna election pen tua i gam ading lian bang en le hang election i ngaihsut sim a constitution tawh kizom a i ngaihsut kul. Election kia tuam ngaihsut thei hi peuhmah lo. Tua hong gen to leng gentehna in ah hih SAM le mipi thautawite in ah sabuai tung khat a tukhawm dingin ah no lang zo lo, ko lang zo lo, ahi zongin ah gam adingin ah daihna om nadingin ah ceasefire nei masa ni in ah tua teng tungtawn in ah gam khempeuh ah suakta takin ah election hih theih nadingin ah mapang khawm ni in ah no zong nawngkaisak lo ding, ko zong nawngkaisak lo ding, party a ut peuhpeuh party thawngsak ding. Tua tungtawnin mipite in lungkim taka a teelte kumpi hong kah teh no hi ta le ko hi ta le tua kumpi khutnuai ah civilian supremacy maw, za a za lut ni cih kithukimna bang a om hi zenzen le bel tu mahmah in ah election lut ding kei mah a hanthawn a a gen kei ding ka hi ve. Ahi hang tua pen tua dan lampi tawh a kingim hi peuhmah lo in ah tu tungah election pen ut hunhun cianga aana teng kik theih nading, galkapte suakta taka ut bangbang a semsak thei 2008 constitution a nungtasak nuam uh ahi ve. Tua 2008 constitution pen na mitkha uh ah 2015 pan 20 kikala Hlutdaw tunga mipi teelte a tu ding dan hong hi nawn peuhmah lo ding. Tua nangawn zong a hoih het lo kawmkal ah tua level hong tung nawn ngiat lo ding hi lai. Tu nangawn a zong galkap SAM te a panpih ngeungeu pawlkhat nangawn in election lutkhuan a ngah lo lai hi lai hi zen hi ven. A deih lo cih thadah maw. Tua zah dong ahih ciangin ah 2008 constitution tungtawn hi leh galkapte in ah check and balance hi om peuhmah lo a gam ut dandan a a uk nading a deih beh man ahi hi in ah Hlutdaw ah state khempeuh ah galkapte 25% hong la kik leuleu ding. Ut peuhpeuh hun cianga zan khat sun khat thu ah zong le masak kei le aana teng zel ding. A tua ci thapai no ut maw ci ding lo ding. Tua i CDM lut ah zong zawm mahmah ta, hehpihhuai mahmah ta. Mipi khangnote zong sangkah laitak, nasem laitak, nu le pa a vak, tate a vak, mi tampi a nuntakna bei lawh lianga a ki-omna laitakin ah ut hunhun a aana teng ding, ut hunhun a ut dandan gambup ahi dingte i ut dandan a sep theih nading 2008 constitution a nuntak nadinga mapang ngam lai ding i hiam, hih hong nungta lai le pen i gam a ding hoih peuhmah lo ding hi ci le amau hih 2008 constitution le election zong pen mipi khualna deihna hi peuhmah lo in ah gam tuamtuam ASEAN cih khawng, UN khawngah panmun ngah thei mahmah lo ahih cianga a leitung bup ah ko legitimate kumpi hi ung cih paulap a deih man hi lel in ah ei sungah zong hong thukhualna hi peuhmah lo, hi dihdih lo, thu hong khual peuhmah lo. Tua ahih manin ah Ne Win dan, Than Shwe dan khang thum khang li i gamah na piansak nop uh leh tua 2008 constitution a thangtang ahi sawm uh election pen lauhuai mahmah hi. 2008 constitution zong kuaman laih thei lo ding. Tua bang hi leh laih thei lo lo zaw semsem lai ding ahih manin i gam a ding lauhuai mahmah hi cih tawh gen nuam ing ei. Awle, lungdam ei sia. A banah kong dot nop lai-ah SAM te i bawl ding hi Shan election pen mipite a dingin ah deihsakna tawh, mipite khualna, itna tawh, ngam khantoh nading democracy a ding deihna tawh a bawl hi lo. Amau i ukcimna a kip semsem nadinga a bawl hi in ah ei mite sungah bang hi leh hih kiteelna pen i khaktan cip theih nading lampi bang teng khawng a om tam? Nang i muhzia le nang i a cianpiak nop bang teng khawng a om tam? Khakcip theih nading ahi le bel, lammat khatna dena i gen danin ah SAM te zaza control na sunga omte bel ahi leh hong tatsiam un ci mai ni, kitheihsiam ni, khat le khat ci dia kisam lopi in ah buai loh nading ahih manin ah SAM zaza control na omsate pen kitheihsiam ni ci gen ni. Tua khit ciangin ah nihna ah i Tedim i Tonzang khawng bang pen SAM zaza hi nawn peuhmah lo. Tua banga tua muna omte peuhmah pen ahih leh mipite i aw taktak ahi hih ukcimna kideih lo pen hong kibengongsak kei un maw. Bang hang hiam cih leh tua i gam a ding hoih peuhmah lo, no a ding zong hoih lo ahih manin ah a kihel nuam tantan a om leh a innkuanpih, a sanggam, a tu a tate na kham peuhmah un. Tua na khamna uh pen na sanggampa uh, na innkuanpihpa uh election lut lohna ciang dia a kham hi lo in ah minam bup a dinga siatna a pian loh nadinga a kham hi uh teh. Tua pen Pasian thu tawh zong kituak hi maw. Tua ahih manin ah no innkuan sung, no tanau, no bawng sungah a lut nuam tantan a om leh hih theih zawh zai in ah na kham un, tua kigen na bang. Tua khit teh a thumna, mipite in hong kham leh no a ding zong hoih lo ding hi. Tu lian laitak pen na a hoihna a sem ngamte in a hoih lo a pian nading zong kham ngam ta hi maw. Tua ahih manin ah tua hun ciangin ah kikhasiatna ei sungah, ei minam sungah, i gam sungah thu tuamtuam tawh kikhasiatna, kisiatna om loh theihtheih nadingin ah tua level i tun ma in ah na kham zaw un cih gen nuam hang. Tua khit ciang mipite mahmah zong pen ahih leh a diakdiak in ah i Zogam lamah mipite ahih leh za a za SAM control hi lo ahih manin ah themkhat hong hangsan zaw deuh un la, Kawlte pau la siaung theih ahih leh hong siaung ta un, tua hoih zaw ding hi. I gam tangthu ah, minam tangthu ah i gen ciangin tua laitakin ah tua hun 2025 lai in ah ukcip thuneite in ah zawthaw thu tawh ahi sawmin hangsan takin ah kihel loin ka buksan hi cih tangthu hong gelh nuam ni ci ni maw. Themkhat zong i hangsan zek hong kul ding. Tua hangsan ni ka cih zong pen SAM ukna zaza nuai a omte ken hong ci ngam lo. Tuate zong telsiam. Tuate zong na hangsan uh leh zaza amen maw. Ahi hang tua ahi lo a, mipite thuneihna ahi ciang khat a omna munate zong themkhat hong hangsan zaw deuh un la. Tua khit ciangin innkuanpih tanau sanggam sungah a ut tantan om le zong a hun lap in ah thupaizia tawh kham in kham thei in kham ni. Tua step a khen khit leh hih SAM mahmah in zong sangte hal ngam, biakinnte hal ngam, van pana mi a ut ut a that ngamte tawh a kido mipi galkapte in zong sebuai kisapna level hong tungin hong sem uh leh tua hun ciangin ah kikhasiat loh ding thupi. Tua level ut lo ahih manin ah i gam le minam a ding deihsakna tawh, i mailam a ding deihsakna tawh kham theihte na kham tantan dih un ci. Tua kigen nuam hang ei. Ina tua SAC te bawl ding election ah ei mite mahmah zong a min list dongah kimu ta ci leng maw. Tuate in ah i khuate ah online pan ahi zong amau hong gengen ta. Khuasung a hi naingan i lam gampai tawh kisai a tel khol lo, a za khol lo maw. Internet hoih na lohna hangin a tel khol lo mipite numei naupangte pen bel a lau theihtheih nading hih me na piak kei uh leh na ngam un, na khua un hamphatna ngah lo ding hi cih dan in ah lauthawng nading a kipaupih bang ahih leh tua mipite in ah koi teng mun ah amau le amau kidal theih nading a om tam? Kua tungah a ko thei tam? A dal zo ding kua a um tam cih khat hong gen beh lai ve. Tua bang a om zenzen le a theih gige ding khat uh ah hih dan pen tomna ah telcing aih phiat le zong amau nuai ah galkapte om pek mah lo. Amau pen galkapte sila ding ut a i telcing a ut hi in ah tua SAM nuai ah amau a lut hi zaw. SAM te amau nuai a lut pek mah lo ding. Tua ahih manin ah lauhuai peuhmah lo ka cih nopna. Online bek a a ciak ngam bek uh hi in ah i Tedim ah zong pai ngam lo, Tonzang zong pai ngam lo, khua zong zin ngam lote. Tua khit ciangin ah SAM khutzatte hi in ah amau nuai SAM te om peuhmah lo ahih manin ah bangmah launa om peuhmah lo, power cih bangmah om peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah themkhat i lungsim hangsan sak ni in ah, hangsan cih ciangin ah a manpi khat, taihpi khat va phu ni ka cihna hi lo in, a man ngiat lo khat pen up lohna tawh hangsan ni ka cihna hi. Tua ahih manin ah bangmah power nei ngiat lo hi khatna. Nihna pen tu lian laitakin ah bangin thu gen hiam cih leh a leitang a kuan thu nei cin thu gen mahmah. Gentehna in ken Naypyidaw pan a teng 50,000 ka ngah hang a leitang a omte tawh ka zat theih kei leh zong hong kipiasa sum pen hong kila kik thei. Tua khit ciangin ah kimanna om lo. Tua leitang ah kuan thu nei hiam? Tuate in ah thu hong sai zaw ding. Tua ahih manin ah a gal khawng pan a tua ci awt a phual nangawn a pai ngam lote i thugen peuhmah launa om peuhmah lo ka cih nopna maw. Inn mai panin ah na inn sung uh kong gal koko hang, inn sungah inntekpipa in ah a ut hunte lum, a ut hunte tho, a duh bangbang a nek pen a inntek i ciah ama thu hi lele. Tua ken inn pualam pan a dai gei pan kong gal koko hang pen ken thu nei lo inn sungah. Tua dan pian a online khawng pan a kukute in pen a ut ut hong ci mah ding. Ahi hang a a phual a a om, a phual a nasemte thu a zah tampi tak a nungta zaw hi in ah online galkapte tua zah in lau kei ni cih gen nuam ing ei. Lungdam ei le sia. Tulaitak Kawlngam politics luanzia Dr. Ken Tan tawh kiholimna part 2 pen mai nipi kigin ni nitak nai 7 in ah hong khahkhia kik ding ka hih manin ah Zoland Post i social media platform te ahi YouTube, Facebook, Telegram channel te ah, WhatsApp channel te ah ki-en thei ding hi. Mai nipi ah kimu kik ni.